Mae hanes creu cyfreithiau yng Nghymru yn mynd yn ôl cyn dyddiau Hywel Dda. Brenin ar Gymru o'r 10fed ganrif ddaeth â holl gyfreithiau Cymru at ei gilydd. Daeth Cymru o dan reolaeth Lloegr yn 1282 ac yn aelod o'r Deyrnas Unedig yn 1811. Yn ddiweddar, cafodd pleidleisiau cyhoeddus neu referenda eu cynnal i ofyn a ddylai penderfyniadau ynglŷn â rhai materion gael eu gwneud yng Nghymru dros Gymru. Enw'r broses hon yw datganoli. Dywedodd Cymru ie yn 1997 ac yn 1999 cafodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ei greu. Bryd hynny, doedd gan y cynulliad ddim llawer o bŵer i greu cyfreithiau, ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros fwy o bwerau i greu cyfreithiau. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym i newid enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi newid, ond yr enw Senedd sy'n cael ei ddefnyddio'n gyffredin. Erbyn hyn, mae'r Senedd yn creu cyfreithiau ar gyfer Cymru, yn cytuno ar drethu Cymru ac yn rheoli llawer o faterion sy'n effeithio ar ein bywydau o ddydd i ddydd. Gwnaeth y gyfraith hefyd ostwng yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiadau'r Senedd, sy'n golygu bod pobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yn cael dweud i dweud ynglŷn â phwy sy'n ei cynrychioli. Ond sut mae hyn i gyd yn gweithio? Mae 60 aelod yn cael eu hethol i'r Senedd. Maen nhw'n cael eu galw'n aelodau o'r Senedd, neu AS. Mae 40 yn cael eu dewis i gynrychioli ardaloedd bach sy'n cael eu galw'n etholaethau, ac mae'r 20 aelod arall yn cynrychioli'r ardaloedd mwy sy'n cael eu galw'n rhanbarthau. Wrth bleidleisio yn etholiadau'r Senedd, rydych chi'n bwrw 2 bleidlais. Yn gyntaf, rydych chi'n pleidleisio dros rhywun i gynrychioli eich etholaeth, a rhywun i gynrychioli'ch rhanbarth. At ei gilydd, mae gennych chi 5 aelod sy'n eich cynrychioli chi, sy'n golygu y bydd yn debygol bod o leiaf un o'r aelodau hynny o'r blaid rydych chi'n ei chefnogi, sy'n rhannu'r un farn â chi ar faterion penodol. Fel arfer, bydd y blaid sydd ar nifer fwyaf o seddau yn ffurfio Llywodraeth Cymru, ond gall pleidiau benderfynu ffurfio Llywodraeth gyda'i gilydd hefyd. Yr enw ar hynny yw clymblaid. Mae'r aelodau yn dewis llywydd, sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Maen nhw hefyd yn dewis prif weinidog, sy'n cael ei benodi gan y Frenhines i arwain Llywodraeth Cymru. Bydd y prif weinidog yn penderfynu pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru. Ond am beth maen nhw'n gyfrifol? Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am wneud penderfyniadau ar lawer o'r materion sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn creu cyfreithiau ar rai pynciau sy'n effeithio ar y Deyrnas Unedig gyfan. Materion sy'n cael eu cadw nôl yw'r enw ar y pynciau hyn, gan gynnwys ynni niwclear, materion tramor ac amddiffyn. Yng Nghymru, gallwn ni greu cyfreithiau ar faterion sy'n heb eu cadw nôl gan Senedd y Deyrnas Unedig. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnig syniadau ar gyfer cyfreithiau ac yn gwneud penderfyniadau ariannol ar sut i wario tua 17 biliwn o bunnoedd o flwyddyn ar bethau fel addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd, diwylliant ac iaith a thrafnidiaeth. Gwaith aelodau eraill Senedd Cymru yw ystyried, trafod a phleidleisio ar y cyfreithiau sy'n cael eu cynnig ar arian mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu ei wario ac awgrymu sut i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Ers 1999, mae cyfreithiau pwysig wedi cael eu pasio i helpu gwneud Cymru yn un o'r gwledydd gorau yn y byd ar gyfer ailgylchu, rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg ac i draws newid y system rhoi organau. Felly sut mae pleidleisio yn gweithio? Nôl yn yr etholiadau Prydeinig cyntaf, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, mae mwy a mwy o bobl wedi mynnu ac ennill yr hawl i bleidleisio. Os ydych chi'n 16 oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau am dymor o 5 mlynedd, i wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond sut byddwch chi'n gwybod dros bwy i bleidleisio?
Bydd y mwyafrif o ymgeiswyr yn sefyll dros blaid gwleidyddol. Cyn etholiad, bydd pleidiau hynny yn cyhoeddi manifesto, dogfen sy'n esbonio beth maen nhw'n gobeithio i'w wneud os bydden nhw'n ennill. Mae rhain yn cael eu cyhoeddi yn yr wythnosau cyn yr etholiad ar wefannau'r pleidiau ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bosib y cewch flas ar flaen o'r ieithau'r pleidiau a'r ymgeiswyr ar y teledu hefyd, mewn dadleuon gwleidyddol a darllediadau pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy. Gallwch chi gofrestru ar-lein ac mae'n cymryd 5 munud. Unwaith i chi gofrestru, byddwch chi'n cael gwybod drwy'r post ble mae'r orsaf bleidleisio yn eich ardal chi, a gallwch chi fynd yno rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad i fwrwch pleidlais. Does dim angen mynd â dim byd gyda chi, dim ond mynd yno eich hun. Mae'n bosib pleidleisio drwy 2 ffordd arall. Os nad yw hyn yn gyfleus i chi, gallwch wneud cais i bleidleisio drwy'r post, neu, os na fedrwch fynd i'r orsaf bleidleisio, gallwch ofyn i rywun arall bleidleisio ar eich rhan.